Bangon Tacloban, huwag kang papatalo kahit ano pang lakas ng bagyo. Punas ang mga luha at putik sa mukha mo. Higpitan mo lang ang hawak, tayo ay tatayo, bangon sa bagong kinabukasan. Tatagan mo lang ang loob mo, kaibigan. Tayo ay babangon sa takbo ng panahon. Bangon, aking Tacloban. Maupay nga aga, Mayo 27, magkakatarangka na naman kita han aton kada Lunes ngan kada Martes nga programa, an Listo Alerto, nga ginpapaabot ha iyo pinaagi hiton pagbinuligay hiton 97.5 DYFE FM, ngan sugad man an SJTV ngan Eastern Visayas News, ngan DRR Broadcasters, nagtitikada mo ini. An aton baga mga, kuan, mga kasugbong, ha? Salit yana nga adlaw, uswag kita, adlaw hiton Martes, ako hi Fred Padernos. Ngan ako naman hi Mang Ted Thomas. Nagbabalik an akon partner nga human na mag-honeymoon. Bale, nagbakasyon la ako kay para ha mga katawhan. Nasagang ka gud dayon. Ay, kay natural kay masantik ka. Maupay it aton issue yana nga kuan, aton hisgutanan yana nga aga para adlaw nga Martes. Nakadto kita hiton kuan, honeymoon na si Mang Gadayon. Kay honeymoon mo gud, maupay yana it honeymoon kay medyo matugnaw it honeymoon. Ay, matugnaw it honeymoon. Oo. Honey with moon. Honeymoon pala kita na si Mang Gadayon ito, si Mang Ramon. Nahadlok ka gud nga kuan. Okay, kumusta na, sir? Kumusta na kita? Sige, sige. Hay, mati mo kumustahon. Ay, ikaw la anay una. An didto, diri mo kumustahon an mga taga, an mga sangkay mo, mga taga Nuroniana. Female dorm. Ha? Ayaw na Nuroniana. Okay, ato nga adlaw yana nga Martes, no, petsa 27 yana, bulan han Mayo. Ato anay kumustahon an ato mga suki nga mga namamati yana dida ha may female dorm. Ha aton dinhi ha City Jail ini siyudad han Tacloban, no? Ngan ato mga kamerkadohan liwat, Sir Fred, no? Lalo iton mga aada ha merkado publiko. Labi na gintuturoan dinhi ha fish market iton merkado. Nakapayong bisan aada ha sulod hiton kuan. Okay, amo ito yana an hiton merkado. Ako nakikita gihapon yana nga medyo gintatagan gihapon hin kuan iton, siring pa man naton hin pagtagad gihapon ha aton city government ha siyudad han Tacloban. Okay, tatagan ito pirmi. Amo ngani nga nabalhin na an kuan. Oo, nabalhin didto uran. Uran-uran la didto. Nagliwan na hin market superintendent kay gintatagan hindon. Amo ito, no, kinahanglan gud nga makita, masiplatan gihapon iton nira nga mga problema ha aton na kuan, palibot gihapon, lalo na ha publiko. Makuri ito ginsisiniplatan la, padi. Ginggigios gud. Oo, makuri pagsisiniplatan mo la kay mausa ka tuig, mapira na ka tuig pagsiniplatan la. Tikang pag-report ko ito, mga mausa ka tuig na. Ha? Usa ka tuig sobra na ito pag-report siguro naton. Kinahanglan ito, action na, diri kay siplat na la. Action na gud kinahanglan. Diri madaran siro siplat na. Amo nga may mga action yana nga ginpanliliwanan gud na. Ikaw gud. Balitaw. Adi kita ha aton programa, Lista Alerto. Sulibang ko san-o kita nagtikang, partner. Nagkinahamkaham ak dinhi nga cellphone, sige ta ako ni kinarukabkab. Baga ano gud adto im nakita gud dida? Nakakabkab ako hin maupay nga balita. Ano ito, partner? Didto ha Dubai. Ito, kay, o, kumusta ngay-an mga taga Dubai ngay-an? Only in Dubai, partner, nga nahiuuna iton bumbero kontra it sunog. Kay baliktad dinhi ha aton, pag may sunog, nasunod an bumbero. Kay amo ito it normal. Amo ito it normal. Kay alang ka man magkaginadtuon nga waray pasunog, kay bumbero, pagparong hit sunog, ano man it im paparongon kon waray pasunog? Ngan maupay nga aga ngan taga Bureau of Fire Protection dinhi ha siyudad han Tacloban. Ngan ano man nimo ito? Amo ito it normal nga procedure. Normal. Pero pag may sunog, may matawag iton bumbero, madala kan bumbero. Oo, amo gud to siya. Kay alang man magkinadtuon bumbero nga waray man sunog, mag-inano man hiya didto. Oo. Pero amo ito regular nga natatabo. Ha Dubai, iba. Kay ano man nga didto ha Dubai, ano man ito ira pamaagi? Kinahanglan mabaron hira, kay iba ha Dubai. Ha Dubai, iba. May-ada nira duro hin ka-high-tech, partner, nga teknolohiya gamit an artificial intelligence. Makarit gud ini mga IT yana, no? More than 1 million nga mga data an ira gintarampuog ngadto ha database nga para pag-analyzon ngan ig-program han artificial intelligence, ini nga AI. AI, AI. Ngan pinaagi hito, na-identify nira hain nga mga area hiton Dubai iton permanente ngan nagkakaada sunog or mga lugar nga dako iton posibilidad nga magkaada hin mga sunog. Mga lugar hit Dubai. So, karong na-identify nira. Karong sigon na kuan na nira, na-program na gud nira didto. Na-program na, partner. An pinakamaupay pa hito nga program, kay naka-calculated didto nga ira sistema, calculated nga tanan, kon hain, pananglitan may sunog yana. Okay. Naka-program didto hiton ira sistema, kon hain nga lugar, partikular nga lugar, iton magkakaada hiton sunod nga sunog. So, nakakuan na. Kon ano nga minuto magkakasunog, ano nga segundo, petsa, adlaw. So, nakaprogram na hira didto, partner. Amo ito nakakakuan, okay? Nababantayan na nira. Nadidetect it ira artificial intelligence. Nadidetect kon hain. So, an natatabo, di ba, dinhi ha aton, dapat may sunog anay para kumadto bombero. Oh, amo man gud iton, amo gud iton. Didto ha ira, gamit hini nga artificial intelligence, naiuuna an bombero ngadto hit lugar san-o masunog. So, pag iba liwat ito nga kuan, oo, ano? Advance hira. Advance hin duro. So, pananglitan, masiring hira nga yana nga alas 10:05, nasusunog ini nga lugar. Ato didto nakabutang, nalakra didto it ira monitor nga dako. Sigon ta, ano it oras yana? Sigon ta, alas 9:08 pa la. Masiring didto it ira system. Alas 9:15, magkakaada hin sunog ini nga lugar. Ha Sitio Kalayo, Dimaparong, Barangay Dimaparong. Waray tubig. Oo, ito ba ton? Sitio Kalayo, Barangay Dimaparong, kay waray tubig. Waray tubig. Oo. Waray Tubig City. Pare-pareho it aton liwat, ano? Oo. Ano to? Sitio Kalayo, Barangay Dimaparong, Waray Tubig City. Oo, ito, ito, ito. Nakabutang didto kon ano nga oras, ano nga segundo, magkakaada hin sunog. Salit, pananglitan alas 9:15 naka-schedule, alas 9 pa la, aadto na it bombero. Amo to, nakabantay na. Pinaka, makakasiring kita nga imposible, pero kay ila, didto ha ira, nakaprograma naman to may part han Dubai nga nasod. So, talaga makasiring kita nga ini, kuan gud ini nga, tuod gud ini nga kuan nira, kay pamaagi. Makalilisang iton gamit hiton artificial intelligence kon gagamiton hin maupay. Oh, tama ka, kay pero kon gagamiton hin maraot, makalilisang gamit epekto. Kay duduha la ito. Oo. It ngatanan nga mga gamit ha kalibutan, duduha la iton. Pwede gamiton maraot, pwede gamiton maupay. Pareho ba hiton buot hit tawo? Oo. Sugad ikaw, kay may buot ka naman. Na-attempt pala, na-attempt na ha. An ira ngay-an didto, pamaagi ngay-an. Nako, mabaroan nira didto, tungod hiton nga makabag-o yana nga pamaagi. Nga ma-action ka pala, dakop ka na. Amo it ira kuan didto. Iba didto. Ay, baga na-amaze ako. Nga nag-anay daw, baga paghihimangrawan ta didto aton programa nga Listo Alerto. Kay asya ini tinuod nga listo alerto. Ha? May kala ito, partner. Diri pa nasusunog, adto na. So, adto na. Pagkidlap, pananglitan, baga makidlap iton kuan didto. Magkikidlap na iton masurunog. Adto na hira, ira nagin babantayan, hain dapit makidlap, diretso pasirit. Nagdadara na hira hin kuan, hin mga equipment na didto. Fire truck. May-ada nira motorsiklo. It motorsiklo, kon magpapansulod-sulod hit mga kuan. An mga gudti-gudti nga mga area. Oo, kumbaga mga gudti nga agian, makakasulod, bombero, iton sakay hito, duduha. Kay dinhi ha aton, duduha, katapos may dara nira nga mga pamparong dayon, fire extinguisher. Kay dinhi ha aton, nagagamit pa man an iba nga naton nga mga kabaranggayan, hin balde-balde pa. Oh, waray hiton didto. Pagtikang didto, partner, sunog, ada na it bombero. Oh, amo iton nga diri gud kuan gud, so, kulang hin mga, waray nagkahitatabo, ngan it ira target, zero fire incident gud. Kay waray, zero gud iton. Kay iton kuan didto, iton bombero, waray iba nga ginbubuhat na la pag-maintain hit ira mga sarakyan, hit ira mga gamit, maintenance, maintenance. Diri ginpapabay-an. Okay, diri permanente ready. Oh, tama, oo. Katapos, makusog it ira kuan, monitoring center, baga hira PAGASA, haglalapal it ira TV. Diri mga monitor gud hira, nakikita an kabug-usay nga syudad nira ginsakupan. Haglalapad hin duro iton TV monitor nga nakikita nira hain iton magkakada hit sunog. Kay nalakra didto, partner. Na, amo to't maupay yana nga pag-araman gihapon dinhi ha aton kuan, ha aton nasod Pilipinas gihapon. Ginlalauman ini nga teknolohiya nga magsasarang ini, mahihimo na ini ha bug-os nga kalibutan. It akon la baga diri sigurado kon san-o ini hingangan ha aton ha Pilipinas. Amo iton kay bisan yana ngani, Sir Fred, nakikita ko pa ha mga fire station nato na. Diri man ini pagkuan, no, nga siring nira nga may modernization man. Pero may nakikita pa ko nga 1914 pa nga kuan. Nga fire truck, Japanese National Defense ba ito nakatatak? Ay, pag nadalagan pa. Mga kuan ito, mga original, mag-upay. Mga original, nadalagan pa, partner. Waray man ito problema, bisan mag-iha na, bisan mga antik na, basta maupay pa serbisyo. Oh, nadalagan pa. An ato lang hangyo liwat nga ha aton mga taga-sugad hini, nga ayaw niyo pagpinaurani liwat iton aton mga fire truck liwat nga Kay dapat ganito, iton mga fire station, mag-upay it dagko it ira mga parking area ba? Nga paparadahan hin maupay, pinaka-motor pool ba nira? Paparadahan iton mga truck, adto ito nagpakaparada didto hin maupay para diri pag-inuranan. Pag-inuranan. Kay amo nakikita ko talaga. Maintenance, madali pagtrapo-trapo, baga pagkuan-kuan didto, ayad-ayad, may nasisirungan. Tama ka pa, tama ka, Sir Fred. Kay ano, kay Dinhi ha aton, kay durong ka mga cute. Magtitindog hin fire station, eksakto lang ka ba maigo it building. Pagliwanan nimo ang fire truck. Oo, butang-butangan mo sa taas ang laliwan. Amo ito. Pero kinahanglan ito nga equipment, kailangan gud nga ang ato mga taga Bureau of Fire Protection, okay, imposible naman waray ito hira mabaro. Masosolbar ito, partner. Kumbaga, pananglitan, iton aton Pilipinas, magmala, kuan, magmalapalit. Oo, ito, hiton teknolohiya, hiton artificial intelligence nga nakaka-detect, nakaka-program, nakaka-advance pagsumat, hain iton masurunog. Tama, tama, no? Masusunog. Kay didto ha ira, apart sa Dubai siguro, ang number one gihapon nga kuan, panginabuhi iton ira gubyerno, bagan lana gihapon. Diri gud la baga, kay lana gud talaga. Lana gud iton ira dida. Petroleum products. Oo, amo iton nga, kinahanglan gud ira hiton hin number one gud. Petroleum products, ngan hin mga bulawan. Ito, number one gihap ito. Adto ka didto kikita hin makalilisa nga bulawan nga pati katre bulawan gihap. Amo iton, amo iton. Maruyag ka pa ngani, pati it imo dida, mikoy-pikoy. Pwede ba pagsudlon? Amo iton, diri pwede ang mga putson hin bulawan. Diri pwede ang mga taga pawnshop didto. Kay delikado. Maputos ang bulawan. Pwede gihap puro bulawan. Sunod, pag makakadto ako, kakadtoon ko iton didto nga, kuan to nga, didto nga kuan nira. Ayaw gud man it ngipon, baga pag Fire Operation Department nira didto. Ha? Fire Operation, para ha akon department nira didto. Oo, pero ayaw gud it ngipon pag-ipahimo nga bulawan. Papahimo ko ini kay para daw maglanat. Kikidnapon ka hit mga holdaper, ngan pangagabutang ka it im ngipon kay bulawan man. Amo ito nga, ginbibiling ko yana akong bulawan nga ngipon. Bubuliwang ka, waray ka na ngipon. Uubuson gud it im ngipon kay bulawan man. Kay, pero mao pa ito nga hisgutan, Sir Fred, ito nga siring nimo nga kuan, advance ba? Advance, oo. Kay amo iton. So, dako ito nga bulig. Usa la ito, partner, nga baga introdukyas, baga patalastas, nga may-ada kita baga nahibaroan, nga may-ada nga inisugad ito. Kay bisan ko baga siring pa han Tagalog, namangha ako. Oo, parang hindi totoo, pero totoo pala, totoo pala yun. Pero niyan, mas mamamangha ka, partner. Ano ito, partner? Kay it aton niyan sumsuman, it aton sunod nga pag-istorya, Adidas. Ay, ito. Tiil hin manok. Oh, di, ito sapatos, ha? An igkarabkab ini. Iton. Ha? Igkarahig. Mao pa ito. Kay na, waray ko ini baga mahuman kakulop. Yan, nahuhumanon ta. Okay. Kay para magkaada kita hin ideya, hiton nga pagtaga, kuan, tiil hin manok nga dako it benepisyo nga nangangadat aton lawas. Naron niyan. Naron niyan. Maghimangarawan ta, samtang alas 9:16, mabalik an programa, Listo Alerto, Kabanlahi Lagtod nga mga pahibaro. Alas 9:18 na, balik kita programa Listo Alerto. Ako la gihapon hi Fred Padernos. Ngan ako naman hi Mang Ted Thomas, maupay nga aga gihapon. Oh, ani kita partner aton, himangrawon nga danay makalilisang, danay makalilipay. Kanina makalilisang adto. Oh, ini nga aton sunod nga himangrawon, nakaon ka hiton kuan? Ay, kay natural, kay amo ito nakikita nako mga, ano, mga kakalyehan ito. Waray pa ngani pagyayakan kuno ano, nasiring ka nga natural. Iba dat it hunahuna kuno ano. Iba ito nga natural ako nakikita. Bitaw, mga suki naton nga namamati, no? Ini importante ini para ha iyo ngatanan. Ha? Ha 138 nga mga barangay, ngan kabug-osan nga mga Pilipinas, so may nakatutok gihapon ha aton dinhi. Kay kilala man ini na 97.5 DYFA FM, ha kabug-osan nga kalibutan. May mga Kakan-o nimo pinakabag-o o nga kuan, nga pagkaon hin alidas or tiil hin manok? Actually, ha bata pa ako, no? Pag-uso gud ito. Ayaw ka dito nga bata. Bata pa, yana, yana. Agad nga nakahimo ka ng bata. Kakan-o ba ka nagkumaon, kakulop, kasangkulop? Yana nga bulan, waray pa kumaon hin kuan. Hin tiil ha manok, waray pa kuan. Okay, pero an tiil ni kuan? Nakaon ko gihapon. Iba man to nga tiil. Amo to nga tiil ngay-an nga isisiring nimo, an tiil han manok, ito ginatawag nato nga adidas. Ano mga kuan ito? Ano mga nakakabulig ito na panlawas sa Nakakabulig ito, partner. Tao. Kadi man. Di ba, kumbaga, nakaon ka hin itim sura la ini nga tiil hiton manok. Baga danay, baga naawod ka. Oo. Kay iton iba, nasiring kay udog, naghihimakuri, pobre. Pinaka, kuan ko na, pinakaubos. Kay diya ngani sura, tiil la hin manok. Pero nakaadobo man. An ikarabkab la han kuan, iti ngan han tuna. Iti iya kuan, iti iya sura. Pero ayaw ka. Ano it mga benepisyo nito? Kay diri kay nito kay simple la nga pagkaon. Ha? Dako iton nahibubulig hini kumpara hiton batikulon, hiton atay, hiton isaw, ngan hiton unod mismo, mas damo it benepisyo, partner, nga ginhahatag ha panlawas tawo hiton tiil hiton manok. Ano man nga mga benepisyo kuno nakakabulig hiton nga an iba nga Di ka ngani nakaon, pipinakiana ka ano't benepisyo. Nakaon la kito, pero palalagsa la iton. Pero yana, sigurado kumakaon ka na. Mapalit ak niyan. Kaya adi ini nga kuan, adi ini pagtataltagon ta ini, ha? Iton tiil hin manok, partner. Riko ini hin tinatawag nga collagen. Oy. Collagen. Ano't gamit hini nga collagen? Nakakapa-improve ini, para it imo skin nga baga elastic, baga nag-unat-unat it imo panit, diri kay baga nagmamamara, maranggat. Ha? Ano, maranggat? Maranggat. Makintab. Kay makinis. Tagalog, oo. Makintab. Kun ha Waray-Waray, maranggat iton. Ah, maranggat. Nakakasilaw. Uy. Ayaw pagsilawan, di ba? Kay diri na iton baga maupay. Baga nagkakaada hin elasticity. Baga iton nga pagkaon nimo hin kuan. Hindi mo baga panit, baga kudyoton ngani, maunat gud iton niya. Oo. Ano, adidas o tiil ha manok. O, pamati kamo. Nakuan. Katapos, nakakapaiban ini, nakaka-reduce hiton pagkaada hin pagkakurukulubot hit imo panit, hit imo nawong. Okay, basta magawas ko na nimo mga edad, maedad ka na kuan. Wrinkles, ha? Wrinkles ito. Baga naiban-ibanan. Pag kinaon pa di hin kuan, hin tiil hin manok niya. Tikang niya na, ano niya, mapalit ako hiton. Pero mas maupay kung kulo la it im pagkinaon. Ayo, sigurado. Kulo daran, kulo daran tiil na ito. Pagkakasama it im nasaragan. Amo na, oo. Ayaw, ha? It kulo diri it ginkakaon, ha? Adi man. Ano pa? Nakaka-support gihap ini, partner, ha? Nga baga magin healthy samtang ikaw nagkakaedad. Ito nga tiil nga, ano, kay iba, gibabaliwala la ito nga kuan. Ha parte ha lawa, ha kuan, ha parte han manok. Kay iton chicken feet, 70%, 70% iton aada ha iya nga collagen. Collagen. Oo, dida hiton tiil hit manok. Ano man it baga gamit hito, nga baga pagtaga collagen? Iba nga gamit niya. Nakakabulig gihap ito niya nga magin mabakod, ngan mahimsog iton imo mga kulo. Pati iton imo buhok. Pagpakuan nga ito, pagpalig-on. Kun it im kulo, baga mga salakitan, di ba, dana it im kulo, may nabubuka. Nalulukba bigla. Nalulukba. Oo. Baga ginkikinutkot ha ilarom, may-ada mga busag nga bakante, o di ngani it im kulo, baga nauuga, namamatay. It im buhok liwat, sige kataktak, di ngani it im buhok, nagkinataktak, di ngani nahihimo na, nahihimo na nga danay, abo sa kay amo na ito. Oo. So, nakakabulig iton hiya nga mga collagen, tikang hiton tiil hiton manok. Kon ikaw in makaunon hiton tiil hin manok. Pagpalig-on nga ito, damo nga gamit ito nga kuan nga parte han lawas han manok. Nakakabulig gihap ini, partner, nga magin maupay iton imo mga kaluluthan, iton joints. Hingan hiton imo kuan, hiton imo mga tul-an. Ha? Okay, oo. Nagmamaupay, nagin mabakod it imo tul-an, ngan iton imo mga kaluluthan, iton imo Danay ginpapamatian mo nga maabot hin kagab-ion, bagan medyo masakit na. Iton imo ngani kuan, iton imo mga muko-buko. Kay iton mga joints, ha? Muko-buko tawag ito. Na, oh, pamati kamo mga kuan, ha? Joints. Hain man may-ada mga joints. Didi it im kamot, may mga joint. Ito nga, it karusigon, iton baga ginyayabihan hiton imo mga tul-an. Oh, ito mga tuhod naton, mga hawak. Didi it may tiil, natawag nga ankle, kamot, siko, sugbong, mga joints. So, damo nga bulig, dako nga bulig hini nga kuan. It aton joints, kaya asya nga hiya nakiwa, elastic hiya, kay may didto dida asiti. Baga fluid, no? Fluid, fluid. Oo. Yeah. Magmara ngani ito, naabot ito, kinukuran ka, nahubag na, nag-ulol na, kay nagbabarubag gid na. Para ito imo sangkay. Para ito piyesa hiton sarakyan. O, amo ito mga kuan. Hubsan ngani hiton iya tuti, or hiton nga iya engine oil, may dagot na abaton. Makina. Pareho gihapon hit im tuhod, kon mahubsan ito hit nga collagen, ito nga baga, kuan, fluid dida nga baga nagpapadalunot ha iya. Kay it importante, madalunot. Kay di ngani madalunot, diri gud baga maandar hin maupay. Amo na, no? Amo nga kinahanglan gud nga iton nga kuan, iton nga parte han manok nga makaon ka gud gihapon hiton. Kay diri ngani parte han madalunot, damo it im maabaton nga adoy, dati imo mga muko-buko. Ha? Damo ngay-an nga protina an nakukuha ngay-an hiton dida. Oh, adi man. Nasuporta ini tinatawag nga hiton mga kahimsog it imo mga muko-buko. Kay ano, ada dida iton mga nutrients hiton tiil hiton manok. An collagen, calcium, chondroitin, ngan glucosamine. So, damo kay benepisyo iton nga kuan, no, nga pagkaon naton hin kuan, hin tiil han manok. Oo. Salit yana, kahuman ta it programa, palit dayon mga usa ka sako nga tiil hin manok. Kay igtukdo dayon ngan pagluto. Amo to, iba ngay-an nga napakahilig magkaon hin mga tiil hin manok. Ito, iba nga may mga barbecue pa, may mga ginhihimo pa. Nga mga Betamax, kay nga Betamax, nga dugo nga pinabagtik, mas puro la ito, kuan, waray didi ko kinikita, hit akon research, waray ko kinikita nga kaupayan ha panlawas, hito nga Betamax, magkikinaon kan dugo. Oo. Pero kon tiil hin manok lugod, ito. Amo na gintatawag ng iba nga scratching. Kuan, ano ba scratching? An kuan nga Adidas nga gintatawag nira ngay-an. Oo. Nga tiil han manok. Ano pa? Benepisyo pa. Nabulig ini nga ma-lubricate or magin, sising ta kanina, magkaada fluid ito nimo mga Tuhod, kada kaluluthan. O, ito nimo mga buko, joints. Nga para umandar hiya maupay, diri nagtraragamak. Ha? Para liwat ini, maiban-ibanan. Kay maulol ito kon waray na mga lubricant, waray na pampadalunot. Waray na oil. Oo. Kinahanglan nga ito dida. Ngan kon may-ada ka na sugad dito nga mga kuan, nga mga nutrients sa imo lawas, naibanan gihapon an mga adoy, an mga ul-ol, okay, oo. Kon may-ada ka arthritis, nawawara iton. So, diri ka na makinahanglan magpinanhaplason hini. Diri na. Katapos, ma-improve an imo flexibility. Diri ka na ito nga pirmi naninig-a ito nimo kaluluthan, ito imo hawak, ito imo mga joints, diri. So, tikang yana, partner, paggawas naton, mamiling gud kita niyan nga makalugar, para may energy. Magluluto gud ako hin usa ka kaldero nga tiil hin manok. Nga ak gud baga pagsinamsamon. May mga kaluto hiton ron yana, ha? Oo, okay, okay, ano pa? Iton kuan, parte kita nga di na mga tul-an. Tul-an. Nakakabulig ini iton aton manok, iton tul-an, I mean, diri tul-an. Iton tiil hin manok, it iya mga nutrients nga ada, nakakabulig nga magin mabakod an imo mga tul-an. Ay, imo mga kuan, mga bukog nimo. Oo, tul-an. Oo, kabukogan. Oo. Oo. Bukog kon isda. Kon ha, kuan, ha tawo, tul-an. Tul-an. Okay. Kay nabubukog ka man kon isda. Di ha tawo ngani tul-an. Adi man. Kay ano? Nga magin mabakod iton imo mga tul-an. Ha, bones, kumbaga sa English. Kay iton mga minerals nga ada dida hiton tiil han manok. Tiil han manok, naglalakip hiton calcium. Okay, kailangan sa tao. Magnesium. Magnesium. Ngan hin phosphorus. Oh. Oh? Importante ito ha kalawasan han tawo gud talaga ito. Ngan iton usa ini nga support niya, labot la magin mabakod an imo mga tul-an. Magkakapugong pa ini, nakakabulig nga makapugong nga magkaada ka han osteoporosis. Aw, ito nga nakukuba ka. Oo. Oo, nakakabulig ngay-an gihapon. Oo. Labot pa ito, partner. Iton tiil han manok nga may-ada mga nutrients, may-ada ito gihapon niya zinc, may iron, may vitamin A. Nga kun diin ini, partner, in nakakapaupay hiton imo immune system. It imo improve immune response. Ngan mas madarudagmit maupay kun ikaw in nagkaada han samad. Masamad ka ngani, madagmit maupay. Kun may-ada ka hiton dida nga mga nutrients, nutrients tikang hiton tiil han manok. Pero ayaw pagpasamad liwat. Kay di ito maupay liwat. Ha? Kasi rin, damo nga iton ko, ano, damo nga iton iya gamit. Mas maupay ka umatoy it im lawas, parte hiton mga infeksyon. Iton, number one yana, kay an panahon. It im lawas. Ha? Kinahanglan gud yana nga mga panahon, maging malig-on an imo lawas kay Ha? Maging malig-on an imo lawas. Amo. Kinahanglan magkinaon na kita hini tikang yana. Kumusta man it imo kasingkasing? Ito, di ba? Nabubuligan ba ini para hit mga nutrients nga tikang hiton tiil hin manok? Nero niyan. Paghihimangrawan dito an parte hiton kasingkasing. Kahuman la hiton aton mga pahinumdom, partner, kay alas 9:30 na dida aton programa, Listo Alerto. Listo Alerto, 97.5 DYFE FM. Ginpapaabot ha iyo nga programa ini ha pagisumpayan liwat han SJTV, Eastern Visayas, ngan sugad man Eastern Visayas News. Kami la gihapon ito nabalik yana nga oras, alas 9:35 na, partner. Ako hi Fred Padernos. Ngan ako naman hi Mang Ted Tomas, partner. Pangaon kita, sir, ha? Ano aton kuan, aton kadugangan nimo nga para ha aton mga katawhan nga namamati yana? Kabahin gihapon han tiil han manok kun ano ang benepisyo. Kay para ini katawhan nga programa, alangan man ini para ha aton. Kay pag-uli niyan siya, sigurado gud nga andam na aton kaldero didto kay bubutangan ta hin tiil han manok. Pare pa gani kita tinuon. Totoo pa kita pag-uli ta nga aton. Pero, sir, nabaro ka ba nga ito nga tiil han manok? Akong obserbasyon lang, no? Hadto estudyante pa ako, amo gud to pinaka number one ko nga ginpapalit ko kay barato la, tagpira la to hadto, tagpiso, 50 centavos ba hadto? Pero kay ano ba liwat hadto liwat nga baga mga hubya nga nagtitinda. Oo. Hito nga kuan, hito nga tiil hin manok, diri pinangungutod an kulo. Oh, very good. Oo. Dapat, danay ba pagkakangit mo, ba, danay nakakamras ka pa han kulo. Pero yana, baga iba na. Waray na gud kulo. Kuan na yana, high-tech na yana. Kay didto pala siguro ha kuan, ha planta. Planta. Ipapangutdan na ito kulo ada. Siguro, siguro, oo. Kay waray na ngani itong ha tamakan niya ito ilarom. Ginkukuha na itong nga baga nakupal. Oo, nakuha itong mga panit niya. Pero ayaw la pagtagya, limpyo la nga haw balik kay diri ito nako naiimod. Adi man. Ano man ang iba pa nga mga benepisyo? Kasi kita kanina parte hiton kuan. Kasingkasing. Okay. O, ano, nakakabulig iton mga nutrients nga nakukuha tikang hiton tiil hiton manok. An tinatawag nato nga Adidas. Nakakasuporta gihapon ni partner hiton kahimsog hiton panlawas. Okay. Ngan hiton aton kasingkasing. Mahitungod, iton collagen ngan gelatin nga ada nakukuha dida hiton tiil hiton manok. Nakakabulig ini nga mag-reduce, mag-iban iton blood pressure. Ha? Ipinaagi, partner, hiton pag-improve, pagpaupay hiton blood vessel flexibility. So, parte ha aton kasingkasing gihapon. Oo. It imo mga ugat, nagigin maunat-unat, nagigin elastic. Diri na brittle. Adi gani ito baga na brittle nga, pareho hit ka brittle iton plastic, pero maupay an iya kuan pa, maupay ang, so, kuan, ang daloy han dugo kung magkinaon kay an ito nga kuan, tiil han manok ngay-an. Pero may caution. Ano liwat? Nga kinahanglan, ayaw baga pagpasulabi hit pagbinutang hin asin. Ha? Kay dali kita magluluto, talagang Oo. Kompleto rekado. Magluluto ka ngani hiton tiil hin manok. Ayaw baga pagpasulabi hiton damo hiton asiti nga kuan. Nga imo ibubutang. Labi na kon nag-aadobo ka. Di na pagbinutangi. Baga sakto lang nga baga diri mag-angtod it karaha or itong kaldero dida nga baga ag-adobo ka. Kay ito, may gihap niya oil. Oo, so, ayaw na pagdamo aton oil. Mga panhakot na la, ano ba? Sibuyas, kamatis, rekado, kun ano it mga kuan, pamparasa na la didto, para ito nga kuan pagkaon. Labuyo, sili, kun ano diya it im karuyag, pagmaharang-harang. Ayaw na it paghuwari hin usa ka bao nga asiti. Okay, amo gihapon ginhihimo it iba nga talagang na-order ka hito. Uy, pagkadamo ba ini nga kuan? Naglalantap it asiti, nalutaw da tuyo, ayaw na hiton. Kay nawawara na lugod ito, nan imo ba panuyo nga magin healthy ito nga pagluto ito, natural la nga kanang kuan, gutiay la nga kuan. Eksakto la nga may asin. Asin, ayaw ito nga sobra liwat ka baga na hin dagat it imo sabaw, kulang la pagbalod. Ayaw na, baga sakto. Sakto-sakto la, ha? Must be cooked. Nasiring didi, ha? Must be cooked. Kinahanglan lutoon. Luto, ugod, o, lutoon. Without, nga waray, sobrang hinduro nga asin. Excessive salt or saturated fat. Ayaw na ito. Ha? Kay may kalugaringon nga niya, kuan, magbutang ka, gutiay la ngay-an gud. Oo, oo, sakto la. Ayaw la pagdamo. Adi pa. Ay, kadamo ini. Nakakapabulig, nakakapa-improve gihapon ini, partner, nga magmaupay it imo digestion, it imo pagtunaw hit imo mga kinaon. Kinaon. Amo to kanina nga aga pa ako, na may ginkuha ko ang kinahanglan gud ngay-an ito. Ang pag-digest sa imo kinaon. Oo. Nakakabulig hiya. Kay may-ada niya mga nakakabulig hiya hiton gelatin ini. Kay hiton gelatin nakakabulig hiton baga digestion nimo. Nasiring didi, gelatin helps bind water to food. Ha? An gelatin nakakabulig hiya nga an tubig ha imo lawas mahimo nga pagkaon. Okay. Ha? Nga nakakabulig la ini nga hiton imo digestive process. So, nakaka-reduce gihapon ini, partner, hiton pagkaada hin acid reflux. Ito nga, di ba, naaslom ito imo kuan? Danay nag-iiba an imo kuan ha, kuan, danay na kukuan ka ito. Baga nagdidigwa ka, kay damo na iton acid dat im kuan, ngapoy-kapoy dat im tiyan. So, kinahanglan gud ngay-an ito nga mga kuan. Okay, ang ato mga, ang iba naton nga mga katawhan nga mga Pilipino, kay baliwala la ito nira nga kuan. Oo. So, dako ngay-an an gamit ito nga chicken feet ngay-an. Dako. Labot la nga igkarabkab hiton nangangahig hiton nanaahit hit mga umhanan. Nakakabulig. Pagkaon han tawo, dako it gamit ito. Damo nga mga benepisyo nakukuha iton. Nga ayaw la liwat pagkaon han tiil han manok nga may-ada pa nakataod nga bulang. Ay, iton liwat an kuan. Delikado ka hiton. Tanggalaan it bulang, san-o kaunon it manok. Okay, maupay iton yana nga kuan, habarot mga katawhan nga amo iton iya benepisyo. Kay sigurado kita yana nga may nakadto gud yana ha merkado na. Adi pa, partner. Ito. Ano pa? Maupay nga gihap, nakakabulig hiya parte hiton imo weight management. Para it imo timbang ba it im lawas ba, nga diri ka baga magin kuan, underweight or overweight. Maging natural ang imong kabug-aton. Oo. Kinahanglan, iton manok, imo baga, ay, iton tiil manok, imo linapwahan. Oo. Oo. Linapwahan. Kinahanglan gud, kinuan, ini nga diri sinugba, ha? Linapwahan gud kay para makuha ton. Kay may mga kuan pa ito, di ba? Mga himbis-himbis pa ito nga kuan niya. Kay ano? Kay iton kuan, tiil hiton manok, hitaas iton iya protein ngan himubo ha carbohydrates. Ah, okay, oo. Oo. Maupay iton nga nahibaroan naton. Di ba itong carb, amo it napatambok, napadako it lawas, carbohydrates. So, hamubo hiya ha carbohydrates, pero hataas hin protein. Protein. Asya nga diri ka matambok. Amo nga didto amon kuan gin-ukyan hadto nga may-ada hira poultryhan. Mahilig hira magluto gud hin mga tiil han manok. Oh, ngan kon mahilig ka kumaon ton tiil hin manok, maiha ito nimo pag-abat tim kabusugan. Maiha, diri ka madali gutomon. Okay, amo ta himuon niya na. Ada, tiil hin manok it sinisiring, ha? It karuyag sidngon tiil hin manok, unod. Ayaw ituntol an asay pag-iupod, pagkinabangin, bangin kay baka kay tili mano kita ginhihistoryahan, pati tul-an, pagkinaunon. Ayaw. An iya kuan, an iya hagawas han tul-an, o. So, mas maupay, iton til han manok, nga imo anay baga lapuhan, kumbaga, adobohon nimo, or ano ba, lapuhan nimo. Matrabaho gud man la ini. Oo. Lapuhan, katapos baga kaluto, imo baga kuanon, hihiwaon para matanggal, ihilsiton nimo iton mga tul-an. Kuhaon ton mga tul-an. Mga tanan. Para pagluto nimo, puro na unod. Pwede na, pwede na, oo. Di ka na magpinanhingdoon. Oh, ito, kumbaga, may-ada ka time magtrabaho gud. Pero kun waray, diretso na la, diretso na, ayaw la kauna, ayaw la kauna an bukog. Oh, basta ayaw pagkauna iton mga tul-an. Kay diri ito maupay. Baga maraot ito panlawas. Waray, didi it ak gin-research, waray didi nasiring nga maupay it pagkaon hin tul-an. Kay an pagtunaw hito liwat ha kuan, dako liwat ito nga problema. Waray ito, waray na ito pagtunaw. Dida pa la it im but-ol, bangin kahalakog. Waray ito maupay. Ha? Ba, didisgrasya ka, mahalakog ka. Proseso gud kinahanglan gihapon, no? Salit, may-ada didi, partner, baga iginsasagdon. O, pamaagi. Nga mga health precautions. Nga maglilikayan nimo nga samtang ginaganahan ka na yana, nabilib ka na nga maupay ngay-an iton pagkaon hiton til han manok. Bangin ka baga kumimas na la, malisang ka pag ginakaunan, nga imo dayon ito dayon baga isun-ad. Okay, oo. Nga di mo paglimpyo hin maupay. Pamati kamo, ha? Adi man, cleanliness. Oh, ito, number one ton, limpyohan gud. Samtang it mapapalit naton nga mga manok dida ha mga merkado, itong mga pinutos-putos, kinilo na, in mga initially ginlimpyohan na iton. Kay may mga baligya gihapon ito ha mga mall gihapon. Di na lang, kundi liban ha merkado, mga mall, may-ada gihapon. Pero an paglimpyo hiton, mga harapaw la ito. Okay. Kay damo iton duro, diri maakos hin tag-usa-usahon. Damo, baga harapaw la iton nga kalimpyo, nga baga maiban-ibanan. So, ikaw nga napalit, limpyohi utro, kay may-ada pa hiton dida, nansasangit. Tama, tama ka. May mga bilin-bilin pa ito. Mga kubal nga mga dunot na, mga kubal aada pa iton. Oo, kinahanglan makuha, makuha gud ito nimo. Oo, imo ito lalaplapon, tanggala. Ngan it iba pa nga mga iton baga mga hingbis. Iton kulo, especially, pananggala iton. Kinahanglan imo ito tatanggalon, ngan maupay, limpyohan maupay para, ano, makalikay ka hiton posible nga bakterya nga aada. Kay remember, bakterya ito, kay gintatamak-tamak ito kahugawan, ito ira, dito ira poultry. Plus, dat pag-ihaw, dat pag-stocking, bangin ma-contaminate hin mga bakterya, limpyohan man maupay iton. Amo ito nga ang pagluto gud, pagluto liwat hito, kaya malimpyo gud ngan luto gud nga, kuan na, amo ito kanina nga diri nimo damuan gihapon asin, tama to. Oo. An pagluto liwat nga deep frying, adton palurop gud ha asiti nga pagkuan, pagprito, diri gihap hiya maupay. Unhealthy. Nakakadugang hin unhealthy. Diri maupay panlawas nga tambok. Okay, oo, tama. So, ayaw kamo hito nga deep frying hiton tiil hin manok. Hain maupay kuhaon ini, hain ka maupay pamalit hini nga mga tiil hin manok? Natural, adto mo ini papaliton dapat ha mga kasasarigan ngan maglimpyo nga mga tindahan. Okay. Merkado, ha mga mall, diri ha kon diin-diin ka la. Iton tiil hin manok, diri upod it tul-an, ha? Okay, igamit niyo, diri upod it tul-an hit pagkaon. Unod la. Iton tiil hiton manok, hataas gihapon it iya purine content. Ano ini nga purine? Amo ito, waray pa mabaro ito mga katawhan niya na. Usa ini nga kuan dida, nutrient kada dida hiton kuan, hiton tiil manok nga nakakaraot, ha? Ngada hiton mga tawo nga may-ada gout. Okay, katong kanan kuan, kanan baga mga itatawag nato, amo ba ito? Arthritis ba ito? Gout, gout. Ito kanan nahuhubag it mga, nahuhubag an mga kuan, mga kaluluthan. Ito nimo mga muko-buko iton kamot. Ito, sige. Parang kilala mo nga nanuhubag iton mga muko-buko, it kamot, it tiil. Ayaw pagkaon hiton. Ayaw pagkaon hiton tiil han manok. Kay may-ada hiton dida purine content. Makakaapekto ngay-an ito dida kung may-ada ka hito nga balatian. Makakaapekto kun ikaw in may-ada na gout. nga ginaantos niya. Paralita yana, ikaw, may gout ka dida. Tapos magkinaon ka hiton tiil hin manok. Naduroy nga, naduroy. Naduroy pag-ulol it imo gout. So, ayaw pagkaon hiton. Okay, ano man? Okay ka la hini magkaon kun waray ka gout. Okay. Sige. Oh, di ba? So, amo ito, partner. Iton mga benepisyo. Ha? Benepisyo gihapon nga kuan. So, may-ada gihapon nga ginbabawal nga gihapon nga pagkaon han tiil han manok. Kung may-ada kadto, isisiring naton nga iton nga nanghuhubag ha imo mga joint nimo. Ha? Kaya amo ito. Pero sige la, pero niyan, mabalik kita kay makadi kita didi hiton, ano ba nga mga klaseng kaluto iton pwede hiton tiil hiton manok? Iton lugod. Luto na kita, di ba ya? Okay, makakaon na kita. Makakaon na kita ka 10 minutos la ngani, sana mag-alas 10, makakaon ka na, pansit la. Oo. Sige, break na kita. Partner Ayel, kay para it imo dida mga patalastas, aton anay mahibatian. Alas 9:50 na, magluluto na kita hin tiil hin manok. Kay para pagkaon na gud ini. Ginugutom ka na gud ada kay regular na it im pabati. Okay, medyo alas 9 na, mag-alas 10 na. Adi kita, adi kita. Okay. Ano ba kuno, Kuya Fred ngan Kuya Ted? Iton maupay nga kaluto hiton tiil, hiton rapadapa hit manok. Manok. Lagi rapadapa. Okay, pabati ka ba? Siring pa na akon nanay, nasingkilan. It im nasingkil kuno, it im nasingkil, ha? Okay, oh. Iton delicious, marasa, partner, ngan healthy nga recipe hiton chicken feet. Ano man ito? Iton kanan Pilipino paborito. Nga ini an tinatawag, partner, nga adobo. Ito, amo ito number one nga nakikita ko pagluto ko hin tiil han manok. Pinakamadali ini nga pagluto. Kay ano? Kay magtitiros ka la hit mga panakot, sibuyas, lasuna, rekado, toyo, ano pa ito, kon may-ada ka paminta or sili labuyo. Ngan pag-mix nimo hiton. Butang-butangan hin toyo, kon adi ka't asin, toyo la, or kon gusto mo may asin, guti la, ipagduruha. Okay. Ngan pagka seasoning. Pwede man ini makag-adobo kan waray na bitsin. Pwede ba na, iba na, bubutangan mo la hin mga dahon-dahon nga mga kuan, kon may-ada ka patsiya, may-ada ka mga pamparasa, mga dahon, ahos, narasa. Pero may nakuan gihapon kita, obserbaran, sir, na an gingamit, gutiay, ginbutangan, waray hiya gumamit hin kuan, hin bitsin, pero ginbutangan niya gutiay nga asukal. Ito nga haw, kay di kita mag-aarayon. Kay diri gud ako, bad trip gud ako ito, basta nakakaon ako hin adobo nga inasukaran. Inasukaran? Adobo, adobo. Adobo. Inasukar, bali ito ginataan. Amo na pausa ko, kay ano gingamitan mo man hin kuan na, diri man ko kami nagamit hin bitsin, asukar. Kay kun may napipiritan la ko pagkaon hin adobo nga inasukaran, kun wara na gud iba. Pero kun may-ada dida iba nga sura, pagkita ko, pagtilaw ko adobo nga may-ada asukar, di ko na kita otro na pagkaon. Hindi ko ginkakaon na. Kay nadiri pamati it adobo nga inasukaran. Okay, kay adobo, adobo. Amo it iba nga mga kuan, iba kay paghilig hin asukar. Nawawara it rasa iton karne, kay asukar na la it ginpipinamatian. Okay. It im dila. Oo. Yung pala na, sir, ito nga ko gisisiring nato nga basta kuan, pagkaluto, pag-adobo, adobo. Waray asukar. Ay, waray asukar. It magpakaasukar, pag-snack na la kamo hin asukar. Adi, adi, di. Ano pa? Iton best nga chicken feet recipe. Okay. Amo ito an adobo. Oh, adobo. Agi daw, adi it mga ingredients, partner. Ano man ito nga mga ingredients nila? Kun natural, nasiya number one ingredients, iton tiil hin manok. Okay. Kay amo it mga adobohon. Pamalit kamo usa ka kilo. Ito usa ka kilo nga imo papaliton, imo ito kinahanglan lilimpyuhan hin maupay, panikiskisan, tanggalan nga talaga mahugaw, ngan imo ito mga pananaptapan hit iya mga kulo. Oo. Pangkuhaon adto, pang-utdon. Mas maupay ngani kun imo anay lapuhan, lapuhan anay nimo, pakaladkaran mga pira ka minuto, oh, 10 minutos ba, para mamatay kun ano ada nga bakterya nga medyo maghumok-humok hiya. Ha? Oh. Katapos, may-ada ka nimo tiniros nga gutiay nga sibuyas. Okay. May-ada ka upat ka liso nga, ano, lasuna. Lasuna. Pwede nimo tudturon, pwede nimo tiroson. May-ada ka dida butang mo luya. Ha? Iton, oh, number one ka ito. Para baga pampakuan. Harang-harang. Harang-harang. Oh. Ha, mahayang-hayang. Katapos imo ito baga dugangan, matibhawan nimo, maduha ngadto ha tulo ka kutsara hin soy sauce. Ano it soy sauce? Toyo, toyo. Oh, toyo. Okay. Tapos duha ka kutsara nga kuan, nga vinegar or ayan, suka, suoy. Suka, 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 suoy. Gutiay la, no? 2 tablespoon la. Iti ba ito, ginwawagwagan gud hin tiniupay. Pero kay nagkukuan liwat, nag-iba an rasa mo ba ito nga gudti-gudti la. Katapos, kon may-ada ka kuan, oyster sauce, i-mix gabay na la oyster sauce an imo ibutang, kontra magbubutang ka pa hin bitsin. Oh, kay kompleto na adto. Sige. Katapos, adi, bubutangan mo ngay-an liwat hin duha ngadto ha tulo ka cup hin tubig. Okay, tubig. Baga daw ini hin tinola nga adobo. Kay damo adto usa ka kilo, ano? Oo, kay usa ka kilo. Talagang nga pagpaluto iton. Katapos, adi na nagindidiri. Ano man? 1 tablespoon nga brown sugar. Ito la, amo ito sisiring ko ka, may nagluto ito nga. Ako ngani it magluto hini, waray hini. Erase hini nga asukal. Oh, erase ini nga brown sugar. Basta sugar, erase ko ito. Adi na la, sunod. Duha ka bug-os nga recado leaves, bay leaves. Okay, oh. Tapos, kon may-ada ka peppercorns, ano it peppercorns? Peppercorn. Awan kuan ini an paminta, an lidong pa, an diri pa gintudtod. Oo. Waray pa, waray pa makuan. Katapos, imo ito baga saraw-sabragan, maguti nga asin, ay pagduruha, kay makuri na pagkaon. Nganhin, duha ka kutsarita, duha ka kutsara. Duha ka kutsara nga cooking oil. Oh, imi-mix na ito nimo dida. Duha ka kutsara ha, diri duha ka cup. Duha ka kutsara la. Oh, magmi-mix ka na hiton dida. Oo. Pagkatiba ito nga tanan nga ingredients. Kay natural pa ito. Hi ikaw imbaga, ada pala, sige ito nimo pala, kinukuan, nagkakaladkad pala, sige na it imo rodalha pa ito tim dila, kay mahamot naman. May kinakaunan ka na. Amo na ito. Pero, asya ito, mahamot, ha? Damo pa ito nga kaluto didi. Pero kay okay na ito, adobo gad la anay. Adobo, adobo la anay. Kay pwede ka mag-imbitar ha amo dida yana. Oo, adobo la anay, okay na ito. Kay ito ba kaluto, baga pag-research na la kamo. Bisan tiil-tiil la ito han manok, pero damo an benepisyo nga nakukuha ngay-an. Damo, damo. Okay, ay, babaliwala la ito nga tiil, tiil man la ito manok. An importante, partner, naedukar ta hira yana. Oo, tama, tama. Iton tiil hin manok, hay pagkita it ira baga pinobre nga pagkaon, baga danay gintatamay la. Ngay-an pala. Amo nga dako nga benepisyo. Riko ini hin benepisyo panlawas. Protina ngay-an hin duro. Pagkaon. Tiil hin manok. Babalikon ta. Tiil hin manok. Diri upod pagkaon tul-an. Okay. An unod la. Oo. Pagluto, kay di man nimo pandalan ito ni tul-an, pwede nimo baga ha upod pagluto. Pero pagkaon na, ayaw pag-upod tul-an. Iton, unod la. Unod la. Unod la. Okay, partner. Waray na kita oras. Kay naghuman na an aton programa, alas 10 na. Magsasarit na kita kay oras na para kita magtapos. Ha ngaran naton mga sagabay ha SJTV, ha DRR Broadcasters, nga sugad man ha Eastern Visayas News, ngan diri gihapon ha 97.5 DYFE FM, unang tugon ng pamayanan. Ha aton kasagabay ha control kan Ariel Peñalosa, ako man liwat hi Fred Padernos. Ngan ako naman hi Mang Tid Tomas. Dumangan tayo an programa nga Listo, Alerto. Damo salamat, maupay nga aga ha iyo tanan. Tacloban.